Bayangkan, dia pasang aplikasi tidur dengan harapan bisa tidur lebih nyenyak, tapi yang terjadi malah jadi rekaman horor. Saat dia terlelap, aplikasi itu menangkap berbagai suara mulai dari bisikan tidurnya, sendiri hingga suara gemerisik aneh, seolah ada hantu yang lagi keliling nyari barang. Suatu malam, tepat jam 2 pagi, dia mendengar suara setengah ngantuk. "Apa yang kamu lakukan?" Yang disambut oleh suara pria seram. Tidak ada apa-apa, padahal dia cuma sendirian di rumah bareng anak kecilnya. Begitu 2 malam berturut-turut, suara misterius itu terus terekam, hingga akhirnya dia mutusin untuk pindah. Setelah dia cabut, tiba-tiba semua suara aneh itu hilang. Kok serem banget ya?